Mũandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ya kũtetea mavata ma alimũ KNUT ũvonge wa Yatta na Masinga, Michael Kasimba Ngũi, nĩwenda asyai o ũndũ ũmwe na alimũ maiketĩkĩle kũkengwa nĩ angangany'a ala methĩwa maithoosya mĩtiani kwoo na kũmakenga. Nĩyo mĩtiani ĩlĩ ĩkwĩkwa ĩvindanĩ yĩĩ sukulu syĩthĩwa iyambĩĩa mĩtiani ya grade 6, grade 9 vamwe na mũtiani wa KCSE. Aineena na andĩki ma maũvoo kũya Kĩthimanĩ Yatta, kaũntĩnĩ ya Masakũ, Kasimba nĩwathuthya asyai kũendeea kũmbany'a syana syoo kwondũ wa mĩtiani. Aiweta ĩngĩ vata wa asyai kũtũma mbesa masukulunĩ nĩkwĩthĩwa alimũ methĩĩtwe maitũma syana mĩsyĩ kwondũ wa viisi, kĩndũ kĩla kĩtonya kũothotheea kũema kwĩka nesa mĩtianinĩ yoo. Ben Mũsaũ na maũvoo. Michael Kasimba Ngũi nĩwendaa asyai o ũndũ ũmwe na alimũ maiketĩkĩle kũkengwa nĩ angangany'a ala methĩwa maithoosya mĩtiani kwoo na kũmakenga nĩyo mĩtiani ĩla ĩkwĩthĩwa yĩkwa ĩvindanĩ yĩĩ sukulu syĩthĩwa iyambĩĩa mũtiani wa grade 6, grade 9, o vamwe na mũtiani wa KCSE. Chama cha walimu tawi la Yatta kimepokea habari kwamba kuna matapeli ambao wanapigia walimu simu na wanapigia wazazi simu wakiambia kwamba wana mitihani ambao wangewapatia wakipeana pesa kidogo ili wanafunzi wakuje kuangalia hiyo mitihani kwa sababu ndio itakuja wakati wa mtihani wa kawaida. Tunataka kuambia wazazi wetu na kuwatahadharisha walimu wetu kwamba hao ni matapeli na wamekuwa wengi sana. Ukipigiwa simu na ukiambiwa kuna mtu ambaye ana mtihani unaotoka kwa KNEC, upatiane pesa mtoto wako umpatie, jua huo ni mwongo. Piga ripoti kwa ofisi ya polisi, piga ripoti kwa ofisi ya elimu, ama upige ripoti kwa ofisi ya KNUT na tutakusaidia. Msikubali kutapeliwa. O ĩngĩ nĩwathuthya asyai kũendeea kũmbany'a syana syoo nĩ kwondũ wa mĩtiani. Aiweta ĩngĩ vata wa asyai na silikalĩ kũtũma mbesa masukulunĩ, kwĩthĩa alimũ methĩĩtwe maitũma syana mĩsyĩnĩ nĩ kwondũ wa fees, kĩndũ kĩla ũkũweta nĩkĩtonya kũothothea kũema kwĩka nesa kwa syana mĩtianinĩ. Ni siku 10 zimebaki na mtihani uanze. Tunauliza wazazi wote waendelee kutayarisha wanafunzi ili waweze kufanya mitihani yao bila shaka. Kwa serikali nayo, kumekuwa na shida kubwa sana kwa mashule yetu, kwa sababu ukienda kwa shule zetu leo utakuta kwamba watoto wanaendelea kufukuzwa, waendee pesa za watchman, waendee pesa za kununua chaki, waendee pesa za kununua chemicals za kufanya ma practicals in schools, kwa sababu serikali haijawachilia pesa. We want to tell the government that it should take priority to education. Let education be a priority in this government. It is pathetic to see that some schools have not received even first term's money. Second term's balances are there. And the third term, they have given only 30%. Wasiendelee kutuambia kwamba wanaendelea kuchukua data kutoka kwa walimu. Hii data wamekuwa nayo kutoka January. So tunawauliza na tunawahimiza, kama serikali inawapenda watoto, iwachilie pesa mara moja ili watoto wetu waweze kufanya mitihani bila kiwewe. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.